السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Pondok Pesantren Al Bustan, Comber Papan, Kiai Haji Miqdam, sè beliau samangkèn ampon pindah tempat dâ' ka Prajjân, polana bâdâ acara sholawatan sè biyasa èmaos sabbhân arè sampè' 6, 7, sampè' 11. Dan kaulâ mator, ghi, pon, sampè' tangghâl sanapa Prajjân molodhân? Rasol akhir. Rasol akhir, Masya Allah. Molod panèka pajhât jhân èkritik, jhân bânnya' rèng amolod. Sè molja jajaran pangasuh atau Dewan Pangasuh Pondok Pesantren Al Amin Bugih, Kiai Haji Dafiqur Razi, Kiai Haji Miftahur Razi, sadhâjâ para kiai, sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Jhughân Kiai Haji Mansur, Tamidung, Batang-Batang, Sumenep. Alhamdulillah jhughân hadir. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat tuan rumah Bapak Kusmanto sareng Tarètan Faisal, sè arè samangkèn mabâdâ acara peringatan Maulid Nabi sekaligus sesepuh, haul sesepuh. Malar moghâ bângaseppoèpon èsapora dhusana. Sadhâjâ rombongan Majlis Shalawat Al-Muhibbin, malar moghâ terros sehat, bisa menebarkan shalawat di bumi Allah. Sadhâjâ para rabu, hadirin, sabâgiyân èbhu hadirat sè mèrengngaghi bân sè bâdâ è dâpor, rahimakumullah. Singkat pamator, karena ta' nèng cè' abiddhâ panas panjhennengngan, ta' nèng dâri potongan jhâ' ra. Sambi an-nahan sanèka. Kamma mata panas, kamma bâdân panas. Tèghâl nang-tennang, èstèna saè, anu, bukka'. Sèdhâr. Para rabu, bâdâ orèng atanya, "Bilâ mangkèn ka'ènto bâdâ marhabanan, otabâ syarafal anam, atau apapun namanya, bâdâ sè membakukan èkoca' sholawat bil qiyam, kèng mon sholawat qiyam tadâ'. Sholawat julus tadâ'. Mon sholawat Nabi bil julus, bil qiyam bâdâ. Adâ' sholawat qiyam, adâ' sholawat julus. Sholawat Nabi sè bâdâ." Èngghi, jhâ' bâ-obâ panèka. Makè rèng kabhuru. Sholawat julus, sholawat qiyam adâ'. Sholawat Nabi, kèng bil julus. Toju' bâdâ sè manjheng, sanèka. Tako' sala kaprah, bhâi ros-terrossaghi. Padâ bân molodhân, malolo sala kaprah kèng ros-terrossaghi. "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an yaumal qiyamah." Sapa orèng sè amolja'aghi tang molod, masa Nabi adâ' molodhân. Dhâddhi ghuru hadis palsu, jhâ' malolo ocol. Karena panèka dhâng-kadhâng bâ-abâ'na èkritik malolo. Bahwa itu hadis palsu sè malolo ècol-ocol nèng è bulân Molod. Ya, Ampon, jhâ' ocol polè, ambuin. Ta' langkong la biyasa MC sèra'an sè ampo man azzama maulidi, ambuin ghân mangkèn. Nyarè hadis laèn bhâi. Oke. Pon, kita bahas. Bâdâ orèng atanya, ponapa è masa Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bâdâ sè bângal sahabat aghâbây syi'ir mojhi Nabi Muhammad è ajunna Nabi? Nah, kan itu. Sèngghâ mangkèn bânnya' para ulama sè nganggit syi'ir mojhi Kanjeng Nabi. Èolangana polè, molaè ngartè. Tèngghâl ta' osa nyèng-ranyèng. Kemma operator? Èngghi, ta' osa nyèng-ranyèng. Jhâ' lèngghi, èkèdhing èngghi. Olang ya. Tenang, tenang, tenang. Nyaman pon sone, jhât nyaman. Yang tèngghâl. Molaè ta' mata kerja dulu. Èolangana polè. Nèkè birji' bhânten ghulâ malè paham akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah èngghi. Bâdâ'â è masa Ghustè Kanjeng Nabi, sè sahabat ka'dinto berani membuat syair pujian kepada Nabi Muhammad di hadapan Nabi. Mon bâdâ, berarti kita memuji Nabi saat ini dengan syair-syair, berarti boleh. Kan begitu kan? Jhâ' sakèng èghâbâyâ dalil. Ghulâ matora, bâdâ. Sampè' ka'dinto adalah penyair andalan Nabi pada waktu itu. Pasèra nyamana? Hassan bin Tsabit. Hassan bin Tsabit. Beliau ka'dinto mojhi Ghustè Kanjeng Nabi, è ajunna Kanjeng Nabi, sampè' ollè hadiah dâri Kanjeng Nabi. Napa? Èngghi ka'dinto berbentuk enga' sorban sè èsabâ' neng kènto, neng tengko' ka'dinto. Ghâruwa nyamana burdah. Burdah bârnana lorèk-lorèk, mangkana Al-Imam Al-Bushiri ngarang bait-bait syair tentang cinta ka Nabi Muhammad pas ènyamaè Qasidatul Burdah. Kèng sè biyasa èagem bân Kanjeng Nabi, kènto burdana, kènto bâruna celleng. Kènto lorèk-lorèk, pas langsung èberri' hadiah. Langsung èberri' hadiah. Karena memuji Nabi. Karena terus terang, para rabu, Nabi ka'dinto palèng ta' patè senneng èpojhi. Kèng bâkto ka'dinto rida, ta' masalah. Èpojhi. Conto, kaulâ manukil neng è dâlem kètab è ka'dinto bi' kaulâ èbâca'aghiyâ, berarti kènto ta' hoak. "Qara'na fid duha wa la saufa yu'tika. Fasarra qulubana dzalikal ata'u. Wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talidin nisa'u." Nèka segghut èocol nèng bân sè maosan sholawat. Yang mungkin ta' onèng jâ' nèka dâri Hasan bin Sabit. "Hasyaka ya Rasulullah tarda fina yu'adzabu aw yusa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka khuliqta kama tasya'u. Nabiyyun Hasyimiyyun Abtahiyyu, syama'iluhus samahatu wal wafa'u." Ca' Madhurâna sanèka. Nèka syi'ra beliau ketika ada Nabi. Saya telah membaca dalam surah Ad-Duha, "Wa la saufa yu'tika," èterrossaghi, "rabbuka fatarda." Rabbuka fatarda. "Fasarra qulubana dzalikal ata'u." Gara-gara maca ayat panèka dân kaulâ cè' bhungana atè, karna kaulâ nganggep ka'dinto bâdâ kabhâr bhâghus. Anapa? Nabi Muhammad èpatabâr, "Mara Muhammad, bâ'na apa sè èpènta'a? Sè kèrana bâ'na pas ridha, marè bi' engko' èberri'na." Èpatabâr Nabi Muhammad. Ternyata Nabi Muhammad ta' mènta ponapa. Sè èpènta sèttong. "Wallahi la arda wa wahidun min ummati yadkhulun nar." Demi Allah, abdhina ta' ridha mon ghi' bâdâ sèttong bhâi dâri ommat abdhina sè maso'a ka naraka. Kabhâr ka'dinto para rabu jelas dan disampaikan dâ' ajunanèpon Allah, maka ka'dinto adalah kabar baik bagi kita. Insyaallah, kaulâ ajunan selaku ommatta ghi' maso'a ka sowarghâ kabbhi. Mandhâr, mandhâr. Pokokna sèttong ghi kaulâ matora. Dhâbuna Kanjeng Nabi tegghu', "Kullu ummati mu'af. Illal mujahirin. Sènga' tang ommat rè èsapora kabbhi rèya, maso' sowarghâ kabbhi. Kèng sèttong sè ta' èsapora. Al-mujahir. Pasèra mujahir nè? Orèng sè bangga alako dhusa èla-kabâlâ ka orèng. Ngènom mabu' è adâ'na orèng. Sampè' lèr-tèlèr, kalo. Wah, poko'. Nyambi rèng binè', pas ètong-ghântong, nyambi rèng binè', pas ètèng-ghântèng, pas terros kemudian èsèyom nèng è adâ'na orèng. Azina nèng bânnya'na orèng. Kadhâng pas sampè' èrekam. Kan la biyasa mangkèn tèngghâl tao sabu' makasambu' kan padâ pamaèn nèka, Ka'. Jhâ' rèng tèka' bâ'-abâ'ân, dhâng-kadhâng ta' nyongngo' èkèrèmè, bâ'na kan. Pakèt. Ghenna. Ya, nèka ngastètè. Jhâ' sampè' sapanèka. Karena mon dhusa antar kita dengan Allah, sampèyan kor ongghu-ongghu atau tobhâtan nasuha, ka'dinto insyaallah ghi' èsapora, bân. Selama nyabâ ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Pokok mon la gharghar yugharghir, kènto la tadâ'. Bilâ la nyabâ la dâpa' ka gherrungan, ampon èdhâbu, la ampon la dâpa' ka dâdâ, la ta' bisa anu sakalè, ampon la tadâ', tadâ' saporana. Mènabi ghi' samangkèn, kita kènto insyaallah kor ghi' mènta sapora, ghi' èsapora bân Allah. Amin. Pon. Pas ghi' adhâbu, "Wa ahsanu minka lam tara qattu aini." Abdhina ka'ènto mata ghi' ta' toman ngabâs bâdâ orèng sè lebbi ghântheng bân ajunan. Ghi' ta' toman. Malar moghâ mata kita sè bânnya' dhusana, dhâr ghi' èyodina bân Allah ngolatè Kanjeng Nabi. Èngghi, dhâr ghi' èyodina, dhâr ghi' èyodina. Bagus dalam mimpi maupun secara langsung. "Wa ajmalu minka lam talidin nisa." Tadâ' bhâji'-bhâji' sè kalowar padâ bân ajunan. Wa qila, saporana, mon rèng bâdhung, kan bâdhung nèka, ya. Mon rèng bâdhung, kalowar bhâji' panèka kan ghi' dâri jhâlânna, kan kita tao kan? Gila tao, tao sabahas. Ghi' dâri ghâruwa. Èngghi? Tapè mènabi Nabi Muhammad dâri ka'dinto. Kan saporana. Nèka bujel. Dâri kan, kalowar dâri kan. Dâri bujel, ini kan bu-rabuwân. Èngghi, kan bu-rabuwân. Kalowar dâri kan. Dâremma carana. Ya tanya kayak ghulâ ta' kajâpo. Pokok nèng sejarah la sanèka. Jhâ' rèng sejarah. Paghi bhâsa. Ma' bisa ghi. Kalimat ma' bisa panèka mon ka Allah pastè bisa. Conto, mon kasambu' ghânèka sampèyan, ma' pas ta' kasambu' ka Nabbhi Isa, sè ta' andi' aba. Mon bâdâ orèng kasambu' ka Nabbhi Isa, polana ta' andi' aba ma' pas bisa ngandung, ma' ta' kasambu' ka Nabbhi Adam, ta' andi' aba, ta' andi' ummi. Paham? Dhâddhi, mon bâdâ orèng ompama ma' bisa. Bâh, ma' bisa jhâ' rèng. Ghânèka para rabu ghânèka bâdâ di atasna polè Nabbhi Muhammad. Satu periode di atasnya Nabbhi Isa. Ta' andi' aba. Mon ghi' kasambu' ka Nabbhi Isa. Nampa' Nabbhi Adam, eppa' ghulâ bân sampèyan. Nèka kan katoronan Nabbhi kabbhi nè. Kèng sè bâk ngadâ'ân. Bâkal èngghi. Napa ghulâ bân sampèyan du-madu kèridhu, jhâ' rèng nèka padâ katoronan Nabbhi kabbhi. Kèng bâk ngadâ'ân. Nabbhi Adam nyaman. Èngghi mon sè bâgiyân habaib dzurriyyah Nabbhi, ghuru Nabbhi Muhammad. Mon ghulâ bân sampèyan kan bâk ngadâ'ân, kan sè pentèng padâ toronan Nabbhi kan. Ta' èngghi. Kan sanèka, bâdâ annasu min jihati timsal akfa'u abuhum Adam wa ummuhum Hawa'u. Kan sanèka. Ghulâ bân sampèyan nèka mon nèngghu dâri dârâjhât la dhâ-padâ. Abana padâ Nabbhi Adam, ummina padâ Èbhu Hawa. Pon, kita lanjut. Kènto kalowar dâri kènto. Terus kemudian, "Hasyaka ya Rasulullah tardha." Masa ajunan pas rèla, Nabbhi? Ajunan pas tèghâ, Nabbhi? "Wa fina man yu'adzabu aw yusa." Di antara kami masih ada yang diazab, di antara kami masih ada yang tidak diperhatikan oleh Allah. Ajunan ta' kèra rèla. Ajunan pagghun nolongin. Mangkana mangkèn nèka ghulâ bân panjhennengngan nè ma' ka sè nolongin. Ta' èngghi, ghi? Contona, orèng bâdhung panèka makè tadâ' dalil, jhâ' malolo apatèha ka malaèkat. Èntarè bâdâ dalil apatèha ka malaèkat? Tadâ'. Kèng bân rèng bâdhung, "Fatihah ala hadrati Jibril, Mikail, Israfil, Azrail." Aro, jhâ' malaèkat èpatèha. Ta' ghung-tangghung, ghi? Ta' ngono, mon ghun Fatihah dâ' ka walina Allah kan padâ orèng kan, padâ manossa, arè malaèkat. Jibril, Mikail, Asrafil, Azrail, jeneng. Tanggung-tanggung. Thank you. Jibril Malik, Ridwan, radhiyallahu ta'ala anhum, Al-Fatihah. Sampèyan kan mèkkèr, mon coba kèr-pèkkèr. Thank you. Malaèkat nèka dhusan sakalè. Èfatihah, sènga' sampèyan makèla no, anu, jhâ' wah ngoca', "Qaddasallahu sirrahum." Sapora'aghi dhusa-dhusana, sè ngadhâ' dhusana sakalè. "Ghafarallahu lahum dzunubahum," ghellâ'-ghellâ' kocèng, ya. Wah, malaèkat dhâri sapora dhusana. Mangkana, la, aghâ' Nabi. Nabi ghâruwa mè' Nabi Èfatihah, salam. "Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah." Sènga' jhâ', anu, sènga' pas embi-embiyan, "Ghafarallahu lahu dzunubahu." Tampèlèng malaèkat, ya. Fatihah èatorraghi dâ' ka Nabi, malar moghâ èsapora dhusana, tampèlèng bân malaèkat, ya. Bâca alaponna. Dhâggi', Pak, "In kana muhsinan." Oh, pala. Oh, jhâ' no-mano, jhâ'. Èngghi. Dhâddhi mon ka Nabi, "Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah." Lah, iyâ, bhâi. Èngghi, jhâ' ghi', Pak, jhâ' ghi' ros-terrossaghi, jhâ'. Jhâ'. "Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah." Pas ghi', "Ghafarallahu lahu dzunuba." Ane, lopot, kè, makè la tao, sala kennengngan jârèya, kè. Thank you, thank you. Mangkèn ghâllu, saporana. Du'a orèng apolong bân binè ghuru bhâghus, Ka'. "Allahumma jannibna syaitan, wa jannibis syaitan ma razaqtana." Korang mapan bârâmma? Jhâuwaghi sètan, ya Allah. Pajhâu sètan, ya Allah, dâri ponapa bhâi sè èrejekkèyaghi sareng ajunan. Kan sèpa' ghuru du'a, ghuru. Kèng sè ngajhâk bâca parappa'na bhâjâng. Otabâ parappa'na ngakan, ghi, sala kennengngan makè mapan, ghi. Dhâggi' wah sampèyan, wah, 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 parappa'na ngakan, "Allahumma jannibna syaitan." Ba, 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 ba. Bâdâ kennengnganna bi' dhibi', ya. Bâdâ kennengnganna bi' dhibi'. Ta' langkong nyo'on sapora. Èngghi molaè tao ka kennengnganna ghâruwa, nah. Dhâggi' kobâ kor la, tor, tor, tor. Pon, kita lanjut. Dhâddhi malaèkat, anapa sampèyan ma' pas malaèkat èfatihai? Sementara kaulâ bân sampèyan afatihah ka malaèkat, bâdâ yang menengarai bahwa kita ini untuk membangun rohani dengan para malaikat. Karena malaèkat ghânto ngaonèngè sèra, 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 nyebbhut-nyebbhut. Sama dengan Nabi Muhammad, tahu sapa sè perhatian betul kepada Nabi Muhammad. Mangkana bâdâ sè dhâbu, para rabu neng dâlem sèttong mèmpè, "Man fariha bina farihna bih." Sapa orèng sè bhunga kalabân bâdâna engko', engko' bhunga ka orèng jârèya. Bâdâ sè adhâbu sapanèka. Ya, jhâ' rèng ta' langkong, kaulâ onèng hajji taon 2008. Hajji partama bilân. Ca'èpon pon napa, pokon Mekkah sèngkèng kaloppaè kaulâ. Neng è Madinah nèka kaulâ neng-enneng sè. Ta' pas ngoca' sè neng. Kanca kaulâ nèka sakamar. Dân kaulâ ngèdhing bâuna camporan. Bi' kaulâ ngowa, jhâ' kaulâ jhât buru mon abhânta logar kaulâ. Rosak èlong sampèyan. Ma' rosak, kan? È dimma bâdâ Madinah campor? Mon nasè' mandi, nasè' Bukhari, bâdâ, apa campor? Pola kèng sampèyan lebur ka campor pola. Bhunten, kèng nèka cè' tandhessa. Asar bâkto ghânèka. È kanto pon marè Isya, ampon. Tapa nelpon. Rèng seppona. Bârâs bânjing. Iyâ, alhamdulillah. Arè ko' abâreng ramos. Bârâs, ora. Alhamdulillah. Mon apa jârèya? Asar dina. Apa dina marè la parnyonan la. Bo, bânnya' orèng sè entar. Alhamdulillah, alhamdulillah, Ji. Èberri' apa? Campor. Mara, mara, mara. Èakalaghi dâ' remma. Dhu jhâ' campor è Mekkah sè nèkèrèm bâuna ka Madinah. Berarti kala rabu saporan, saporan. Jhârâ' arè dhekkat, dong. Madinah Mekkah sè. Jhâ' campor. Campor. Hah? Tandhessa, ya. Jhâ' ghânèka, lu masa' pas co-ngoco, jhâ' rèng bâdâ ghulâ. Ma' pas, ghâllu, na, ma' pas sinergi bân anu, ma' pas paralel la, pas bâdâ rèng nelpon, jhâ' èberri' campor, mara. Adhu, ya Allah, can ghulâ. Èakalaghi bârâmma. Jhân ta' dhugghâ. Ta' èakalaghi, ya ongghuwân ongghu. Dâ' remma rè kan angèn sè nyambir. Hah? Dan nèka mon amaèn signal. Mon amaèn signal nga' nèka. Kan orèng nèka apa? Abangun rohani nèka kan signalnya, man. Abangun kedekatan rohani itu kan signalnya, man. Ya padâ embu'-embu' nèng binèna sampèyan, ana'na kuliah è Malang, è Sorbhâjâ, pas ghering. Jhâ' embun pas ngoca', "Sapa ghering, Lè'?" Ma' tao, man. Tang soso sakè'. Bertanya ka binèna, "Mon sampèyan, oh, sampèyan lah nyoso malolo." Tanya ka binèna, "Tang soso sakè'?" Lah nèka temmo, para. Mon sakè' rohani nèka kan sangat dekat itu. Lerres iki? Enga' Kè As'ad dhimèn, jâ, pon. Kalowar dâri dâlem, pas adhâbu ka trè-santrè, "Ko' ma' kerrong ka Kè Hamid Pasuruan, la abit ta' tapangghi." Rabu Kè Hamid. "Jâ' mon Kè Hamid kèna ma' lèbâr ongghu kopèngnga jâ' ghi' buru èrasanè, iyâ la dâteng." Kè Hamid adhâbu, "Bânnè kopèng abdhina sè lèbâr, Kèyaè, lèsanna ajunan lanjhâng ghâllu." Arè bâgiyân rèng dâlem. Arè bâgiyân ta' nèng tèro rèng dâlem. Ya Allah. Malar moghâ rohani kita asambhung bân Rasulullah. Sè ghi' buru kaulâ bân sampèyan enga' panèka, pas terros kemudian maos marhaban, dârâ asambhung bân Rasulullah. Terus kemudian, èterrossaghi bân kaulâ syi'ir. "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin." Ajunan ka'dinto ècèpta tadâ' aèbbhâ sakalè. Dhâddhi, èsarè jhubâ'na tadâ' sakalè. Adâ, mon bâbâ'ân kan alèrèk sakonè' temmo, pon. Celleng orèng, rè. Konèng ghâllu orèng. Bâdâ pagghun. Arè ghântheng kèng paddhâ' ghâllu. Arèya ta' patè kèng pacè'-pacè' lanjhâng adâ' iyâ. Pokok bâdâ mon bâbâ'ân. Abâs bhâi ta' osa sampè' sajjhâm, 5 mennit temmo, pon. Kèng Nabbhi nè sampè' èsarè-sarè, ta' èpangghi, pon. Ta' èpangghi bhunten Nabbhi Muhammad. Èsarè sala dâri dimma, èsarè kakoranganna dâri kamma, coba. Ta' èpangghi bhunten Nabbhi Muhammad. Pajhât la, sè istilana anu koro limited edition nè. Makalowar sakalèyan ta' makalowar polè, dâ' sè padâ la. Pas kèya adhâbu nè, "Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'." Seakan-akan ajunan ka'dinto Nabbhi nyèpta ka'dinto aghâbây, cora' kèng aghâbây dhibi', èna-kèrèna dhibi'. Èna korang mapan, cora' èna anu dhibi'. Seakan-akan begitu dâri sakèng tadâ'na aèbbhâ. Ghântheng Nabbhi Muhammad ka'dinto. Kèng pertanyaannya adalah, kèpon Nabbhi Muhammad nèka ghântheng luar biasa. Kèng ma' ta' toman ècapo' coba binè'an. Èkaterro orèng binè' sampè' dhâddhi fitna. Pernah ngèdhing, sampèyan? Enten, kan? Nabbhi Yusuf ghântengnga sapartello', kèng ècapo' coba binè'an. Zulaikha terro, nga' nèka terro, sampè' bâdâ orèng sè ngabâs ka Nabbhi Yusuf sampè' sè togel bânnè wâ'-buwâ'na, tapè ghârighi'na sè togel. Bhender. Tapè Nabbhi Muhammad adâ'. Bâdâ orèng pas menyatakan, "Engko' rè cinta ka bâ'na, engko' cè' lebur ka bâ'na." Capo' coba masalah orèng binè' adâ'. Anapa? Karena memang ternyata kata ulama, Nabbhi Muhammad nè ghântengnga ka'dinto para rabu abhâreng bân haibana. Ghântengnga Nabbhi Muhammad abhâreng bân wibawana. Dhâddhi makè terro ta' bângal sè ngoca'. Dhâddhi sampèyan nèka ghântheng mon abhâreng bân haibah, bânnya' rèng binè' terro kèng ta' bângal. Iyâ salamet, yâ. Jhâ' ta' bângal, ngabâlâ ta' bângal. Sampè' bâ sahabat ka'dinto, bânnè rèng binè'. Sahabat lakè' ka'dinto mènabi bâdâ è ajunanna Ghustè Kanjeng Nabbhi, ka'dinto cè' pon mènabi ngolatè padâ bân ètongko'è mano' cèthak, ta' nènga ghuli. Dhâri ngètèka, dhâri haibana, kèng lebur sè nè, bânnè tako', lebur, kèng haibah, tèngghi. Kan bâdâ, è kèyaè panèka jhât bâdâ haibah sè tèngghi. Orèng aghâjâ'-aghâjâ' kabbhi, pas kèyaè kènè rabu, cengngek, Pak. Bâdâ sè nèka. Kèng cè' pon dhâri mala-mala nè, ghulâ ta' andi'. Cong. Dhâddhi, ghulâ lambâ' mangghi'in, anu, è pondhuk ka'dinto. Bilâ kèyaè ka'dinto rabu, apa èko? Pèsep adâ' kasan apa? Wus. Apa èko? Pèsep jeneng. Apa cè' èsep? Lah nèka Nabbhi Muhammad ghântheng talèbât. Talèbât. Kèng adâ' orèng binè' makè terro ngètèk. Ngètèk. Kèng bâdâ orèng binè' sè bâk ngalanthang nyamana. Lah ka'dinto Nabbhi ka'dinto èdhâbuin bân Malaèkat Jibril, "Ajunan èracon ka'dinto." Sè dhâ'âr ajunan, sèra sè aracon? Ghâruwa. Èntarè rèng binè'. "Empèyan aracon ghulâ, Bu?" "Èngghi." "Anapa ma' aracon ghulâ?" "Iyâ, malè èpangghi, ghuru, jhâ' Nabbhi napa bhunten lè èpangghi." Ajunan nè mon asli Nabbhi bhunten, mon èracon ta' kèra matè. Èkowa. Arèya teppa' parcobâ'ân ta' patè nyaman, dâ' ghi' empèyan arè bâ' kèyaè ongghu, yâ, wah, istadri. Yâ, jhâ' rèng kancana Malaèkat Jibril dâ' ghi', Nabbhi Muhammad, bhunten, alhamdulillah, salamet. Salamet, padâ. Lah, cintanya kepada Nabi Muhammad itu cinta yang memang luar biasa sampai nangis. Bânnè cinta kèng, ya cinta-cinta rowa, bânnè kèng napso gitu loh. Ta' bhâreng napso. Mon ka Nabi Yusuf, abhâreng napso. Abhâreng napso. Mon ka Rasulullah ta' abhâreng napso. Cintana ka sè cinta. Ghumegghâ. Ghumegghâ. Luar biasa. Dhâddhi para sahabat nèka bâdâ, nèka santrè pertama, ngghi kan, pas bâdâ pondok pesantren, berangkat dari nèka. Bâdâ orèng-orèng jhât-parjhât la ta' ghubâr sakalè dâri masjid. Nyamana Ashabus Suffah. Nèka la pas ta' tao ghubâr. Bâgiyân kè lakè' kènto la pas lebur. Ngoladhi ghumegghâ, ngoladhi Nabbhi. Sampè' bâdâ sèttong sahabat adhâbu, "Abdhina mènabi apolong sareng ajunan, sowarghâ naraka kènto acora' la bâdâ è adâ'na mata, kèn. Dâri hoso'na abdhina. Kèng bilâ molè, abâli onèng polè." "Makadhi ponapa kènto, Nabbhi? Mon abdhina bânnè kèng rèng monafèk?" "Enten sampèyan bânnè monafèk." Nyamana Hanzalah, kèng. "Enten sampèyan bânnè monafèk, Hanzalah." "Terros kadhi ponapa?" "Enten lakar sanèka. Hoso' nèka jhâ' malolo. Sasa'at hoso', sasa'at ta' hoso'. Sampèyan mon hoso' terros, padâ bân ghi' apolong bân ghulâ san palèman sampèyan pagghun hoso', sampèyan nèka bhâkal asalamma bân malaèkat nèng è katèdungan, asalamma bân malaèkat nèng è rong-lorong." Ampon, tèngghâl. Dhâddhi hoso' nè, jhâ' lo-malolo, kala' nang-tennang, taè-santaè sanèka, ghuru. Kadhâng hoso', kadhâng ta' hoso' sanèka. Mon pas atowat malolo ghu lebur, mungkin. Nèng kanto atowat, aghulur, Pak. Wa, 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 wa. Nèka la nang-tennangan nèka, lebur pana roko' nèka kan tadâ' hoso' ma'-nyemma' nèka kan. Anu, pakalowar ka dâlem sanèka kan tamer pan, anu, nyaman. Nyamanan dhâddhi rèng taè-santaè nga' ghulâ bân sampèyan, apa ta' ngèdhing apa sakalè, ghuru. Èngghi. Pon, pas adhâbu. Èdhâbuin, adhâbu sanèka. Nabiyyun, beliau adalah nabi. Hasyimiyyun, keturunan dari Bani Hasyim. Abtahiyun, dari sèttong tempat, Abtah nyamana. Ka'ènto tempat berkemahnya Nabi Muhammad antara Mekah ke Mina. Abtah, Abtah nyamana. Abtah, Abtahi. Syama'iluhu samahatu wal wafa. Akhlakka Nabi sè cè' peddhângnga ka kaulâ, menurut penyair rèya, akhlakka Nabi sè cè' peddhângnga ka dân kaulâ sè cè' sèpa'an, sè luar biasa adalah as-samahah. As-samahah, toleran, otabâ lambâ'. Lambâ' Nabi. Samahah, toleran, èsto ka orèng. Wal wafa, menepati janji. Nah, nèka mangkèn kaulâ bân sampèyan yang perlu dihidupkan kembali. As-samahah, lambâ', toleran ka orèng. Wal wafa, menepati bila kita berjanji. Ka'dinto yang harus kita hidupkan kembali. Itulah sekelumit tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mènabi abahasa Nabi Muhammad tidak akan pernah selesai, karena Nabi Muhammad itu akhlaknya adalah Al-Quran. Ketika kita membicarakan Al-Quran, tidak pernah selesai walau 10 tahun. Jadi Nabi Muhammad, ya begitulah sekelumit tentang Nabi Muhammad. Mangkèn haul. Ini usah bahas kèya, anu, lè ta' cocok cè' modâna, Guru. Haul. Haul nèka, mangkèn Faisal mabâdâ haul. Haul nèka ma'nana taonan. Kèng bâdâ ghulâ sè terro mator ka panjhennengngan. Mon asadhâka nèka nèng è tengnga masyarakat, ka'dinto para rabu bâdâ bâktona. Tong-tong, wa' duwâ', lo'-tello' sampè' pètto', 40, 100. Naon sèttong, naon duwâ', 1000 pas haul. Kan sanèka, kan? Bâdâ, Ka'. Sè sampèyan bân kaulâ panèka bisa mabhunga rèng seppo. Sè tampa nga' panèka. Mon nga' nèka kan kodhu andi' pèssè bâk rajâ. Èngghi, sangko sakonè' sanèka. Wa, èngghi, bânnya' nèka. Teng, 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 apa, ya, Ma? Bânnè nèka, terrajâ ghântèn di Allah. Pon, nèka. Kaulâ matora. Dhâbuna Syekh Nasr bin Muhammad As-Samarqandi. Ka'dinto para rabu bâdâ sè hebat. Nèka dâ' bâktona. Napa? Palebur alako bhâghus. Mènabi ana' nèka lebur alako bhâghus, maka ketika kalakowan bhâghus panèka èkalako, ghâruwa èhusussaghi, ta' èhusussaghi, langsung dâpa' ka rèng seppo sè ampon sobung omor. Èngghi, panjhennengngan nèka mangkèn. Ta' osa soro. Èhusussaghi adâ' ka eppa' embu' sè ampon sobung omor. Ta' osa, dâpa' nèka, Bu. Apa, berarti Nin Faisal lowang èngghi, ghi? Mon bâgi, Nin abâ' nè bâgi ka eppa' ka embu'. Ghânèka matematika nèng larangan bâddhung rowa, ghi. Bilâ èkorangè, bâ korang. Nèka matematikana Allah, bânnè matematika eksakta. Matematikana Allah ini tidak pernah mengenal pengurangan, tapi pelipatgandaan. "Man ja'a bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sèttong kalakowan bhâghus, ka'dinto para rabu, bhâkal èbâlessâ 10. Mon 10, jhâ' kadhâng 700. Dhâddhi mangkèn panèka. Apa ya? Hah? Oh, son. Sèngko' apa? Sèngko' nyarè ghulâ. Ya, sèngko' sala bâkto, ghuru, polana bânnya' sala bâkto mangkèn. Pon, rèng-rèng. Mangkèn nèka, ghâdhuwânna Faisal panèka. Ghâdhuwânna Pak Usmanto. Nèka ka rèng seppona dâpa' ampon. Ampon dâpa'. Wis, marè teko. Pas sampèyan ngoca', "Pak Faisal bân Usmanto mèlo napa kè mon la dâpa' kabbhi?" Ta' lowang, ghi, sè samangkèn nèka. Ta' lowang. Pagghun nèka nèng èkasango panèka ghu'-lagghu' ka akhèrat. Sè sampèyan hadir ka ka'dinto karna mabhunga ka Faisal, mabhunga ka Pak Gus, mangkèn nèka sè nèng sampèyan èkèrèm ka rèng seppona. Nèka mèlo kabbhi nèka. Mèlo kabbhi. Ghulâ mangkèn nèng Al-Buraiqatul Muhammadiyah fi Syarhi Thariqatil Muhammadiyah. Bahwa, kadhi ponapa? "Intifa'il walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la." Èolangana polè, "Intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la." Rèng seppo mèlo kalabân manfaat sè ibâdâ èkalako bân na' poto. Bhâghus ghânjhârânna èatorraghi otabâ bhunten. Langsung nyelodor. Mon anu, ghuru, ghi. Mon pas sampè' sènga, èatorraghiyâ ghânjhârân dâ' ka rèng seppo duwâ'. Kan hususon, kan. Ghuru, makè ta' sanèka dâpa'. Kèng mènangka ponapa? Itu adalah sebuah perhatian khusus paghi' èsebbhut. Conto, Fatihah èatorraghi dâ' ka eppa' bân embu' kadhân ghulâ sè nyaman nèka. Ghuru makè ta' èsebbhut nyamana padâ. Jhâ' rèng ta' kèra tacoro' ka eppa'na ghulâ. Apa ta' iyâ? Hah? Oh, mangkèn, ghi. Masa' tacoro' ka eppa'na embu'na ghulâ, jhâ' rèng ghânèka sè èsebbhut eppa'na embu'na sampèyan. Dhâddhi makè ta' èsebbhut nyaman. Walidayya dâpa'. Kèng anapa ma' èsebbhut? Mènangka kèng terro ngormat ka rèng seppo duwâ'. Dhâddhi ma' èsebbhut. Dhâddhi kèlè. Sè molja. Nah, sè ghellâ' aku. Ghân nebbhut para ulama bhâi la wis. Ècapo' kabbhi, mon. Kèng ghi' èsebbhut polè. Lah, sè nèka, Pak. Persis karo mawon. Ampon la dâ' bhidhâna. Ah, mon sapanèka berarti pajhât la calon ommaddhâ Nabbhi Muhammad èpamaso'a sowarghâ kabbhi. Amin. Dhâri bânnya'an ghânjhârân sè èkaollè. Insyaallah. Terrossaghi, la jhâ' bâ-obâ polè, jhâ' san-rasanan masalah berkat polana rajâ. Polana bânnya' mangkèn, ma' ta' lo, ma' ta' karè. Berkat ma' ta' lo èberri' bherrâs, tong èbâng, ma' ta' lo èpamèkol orèng. Bâdâ sè sanèka, ma' ta' lo èberri' galon, ma' ta' lo èberri' bol. Ta' langkong nyo'on sapora. Ghâruwa rèng asadhâka, jhâ' san-rasanan rèng asadhâka, bâ'-abâ'ân ta' asadhâka. Arasanan orèng asadhâka. Dhâddhi makè asadhâka pakabbhiyâghin. Faisal pas soghin orèng. Taon dâteng, ko' mabâdâ molodhân taon dâteng. Berkat ta' èberri'na. Kèng umroh tong èbâng. Yah, ya. Amin. Mon la soghi telep. Bukan èngghi, Ka'. Bâh, jhâ' rèng tadâ' sè mustahil mon Allah la kasok. Anu, bâh, umroh. Cih. Oh, langsung, anu, apa langsung noro' anu. Iyâ. Umroh. Èkorjhâ kabâlâ kadhâ' ta' bânnya' sè entar. Nèka kabâlâ kadhâ' bânnya' ghâllu sè entar nèka, Pak. Apa engko' la kadhung entar, Cong? Makè ta' èonjhâng èko, Pak. Lah, iyâ, sèrone. Nèng arè-bâri'ân padâ onjhângan sampè' ollè hadiah kulkas, berapa pintu, bâdâ sepeda casan. Bi' orèng èrasan, ma' ta' karè bi' kabbhiyâghi. Jhât kodhu kabbhiyâghi sè dâteng. Padâ bân empèyan, ghuru, mon lebur entar ka masjid bi' orèng sè malolo èkoca'è, "Duh, ma' ta' karè, dudâ emma'a." Iyâ, mon bânnè dâ' emma'a ka masjid. Duh, entar ka pasar bâriyâ. Bhender? Entara ka pasar, dhi. Dhu jâ rèng apa jâ ta' toman ajema'an ka masjid, ro, bâgi ro-ngaro ka orèng sè entar jema'ah ka masjid. Nah? Bhender, bhender. Iyâ, torè patoju' nèka, Can Dulmawi, kor padâ kat-sapakat. Kaulâ sè mangkèn Nabi Muhammad abahas sedekah terkecil, bukan sedekah terbesar. Mon sedekah terbesar nèka adâ' bitonganna. Mon sedekah terkecil èbahas bân Nabi Muhammad. "Ittaqun nar walau bisyiqqi tamrah." Embâna sedekah makè ghun sakorma satogel. Mon ta' andi', mèsem. Bhender. Mon ta' andi', mèsem. Bân mon ta' andi', sakorma satogel. Wa fi riwayah, "Wa fi butni ahadikum shadaqah." È dâlem kamalowanna bâ'na jârèya bâdâ sedekah bân mon ta' andi' pèssè. Dhâddhi kapolong tèdung binèna, ajârèya ma'na sedekah. Bânnè jârèya sedekahaghi, yâ. Jhâ' nom-anom, biyân. Lopot, ghânèka, polong tèdung binèna, ghânèka, ma'na sedekah. Mon ta' andi', itu yang dibahas. Tapi kalau sedekah terbesar, kaulâ ghi' ta' tomaghi. Mon ta' andi' bâli', bhender ta' andi' bâli'. Èngghi mon bâli', bâli' musibah ghânèka. Dhâddhi, mon sedekah terbesar, ta' bahas bân Nabi. Artèna napa? Kabbhiyâghin biyân mara sedekah. Pola mè' nèrona Sayyidina Abu Bakar, yâ torè, kor bângal. Asadhâka saponapa ajunan Abu Bakar? Sadhâjâ dhunnya abdhina èbâghiyâ. Ponapa sè èdina'na ajunan kaangghuy kapentinganna ajunan bân kapentinganna kalowargana ajunan? Tèngghâl, abdhina kor andi' Allah bân Rasulullah, cokop. Tèro. Tèro. Insyaallah. Ètondhung bân binèna. Tentang ngoca', "Molè, molè, molè, molè. Molè nyarè laèn, ko'. Wah, apa ma' bhâi sedekah kabbhi." Apa polè ghun, apa polè ghun ebbul? Apa polè ghun soblhughân? Apa polè ghun bherrâs sasakè, Bang? Ta' saberapa. Sadhâjâ atorraghi. Tapè ca'èpon ghuru dhân kaulâ Ki Zuhri Zaini, dhâlem adhâbuna beliau, "Kèng ghânèka imanna Abu Bakar, lho." Bânnè imanna mangkèn. Tako' wah la karè anu, wah ngoca', "Ghârâ-ghârâ rowa ko' sè pas èbâghi kabbhi. Pas tako' sabulun kolè ko'." Ah, mon kèran sanèka jhâ' di-ngodiyaghi sakalè. Ampon, sè ka'dinto. Dhân kaulâ polana ghi' ngallèya ka tang bhâtang, dhâddhi Kè Mansur orèng tang bhâtang, kaulâ ghi' ngallèya ka tang bhâtang jhughân. Mangkèn ka'dinto, bâdâ dhuhur pokol 1:30, parjhâlânan polana abâk jhâu. Malar moghâ ètarèma, Sol. Bârâmma taon dâteng, Sol? Umroh, umroh, Sol. Jâ' wah ngètèk, yâ. Palang, yâ, mesti lèrè. Yâ, jâ', sè pentèng dâ' iyâ, Sol, Sol. Èngghi. Iyâ. Makala ka Madhurâ bân, Sol. Madhurâ ta' andi' napa, patanana paju samiliar satengnga karo bân. Sampèyan, èngghi, dhi. Wah, nèng-onèng Faisal nèng, wuh, kojok dhunnya. Hah, tako' padâ, iyâ. Yâ, remmer, kok. Pola rèng 30 bâ onjhângan. Yâ, bâjâr saparo, Sol. Iyâ, pola. Jhâ' ghun pola. Tèngghi, Ka', ghi. Èngghi, insyaallah. Iyâ, jhâ' ghun Faisal malolo, tè. Sampèyan niyat iki, yâ, ghi. Kok mon soghi. Iyâ, alhamdulillah. Dhâr barokah. Dhâr barokah, dhâr manfaat. Saka'dinto pamator, korang bân langkongnga nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.